say goodbye. I'm never gonna dance again. Guilty feet, I got no rhythm. Though it's easy to pretend. No, I'm not a fool. Should've known better than to cheat a friend. Wasting chance that I've been given. Oh, I'm never gonna dance again the way I danced with you. Saksofon. Znači, toliko mi fali saksofon u današnjim pjesmama. Zato stalno boravim u 80-ima i 90-ima zbog saksofona, vjerojatno. George Michael je jedan od mojih najdražih vokala, producenata, aranžera. Što sve ne. Ljudi moji, u zadnje vrijeme lovi me interes za aranžiranje i produkciju.